Okay, kalau cerita pasal tahun 2023 ni, sebenarnya ada banyak momen-momen yang best lah. Salah satunya pada aku yang memang hype gila-gila, Islam Makhachev versus Alexander Volkanovski. Itu memang, sebab dia punya perlawanan tu, dia bukan sekadar lightweight championship saja, tapi dia juga mempertaruhkan ranking nombor 1 pound for pound. Which is kalau pound for pound ni dia macam ranking untuk keseluruhan fighter dalam UFC. So benda tu jadi rebutan lah antara Volkanovski dan juga Makhachev. Dan perlawanan yang pertama dekat Australia tu memang entertaining lah. Kalau tengok dari segi grappling, dari segi striking, benda tu yang menarik lah pasal perlawanan ni. Itu satu lah. Lepas tu yang pertemuan kali kedua tu, sebab Volkanovski dia menggantikan Charles Oliveira sebenarnya. Charles Oliveira tak dapat nak compete lawan Makhachev, Volkanovski ganti. Volkanovski ni rasanya 10 hari notice rasanya, 10 hari notice, but somehow dia berlawan dekat Abu Dhabi tu, Makhachev memang dia tak adalah grappling sangat, tapi dia tunjukkan kualiti head kick tu. Head kick, dia punya tendangan tu memang world class lah. Volkanovski pun tak sangka dia boleh kena KO. Aku rasa dia first time kena KO dekat MMA career. Cara dia kena KO tu memang sadis lah, tragis lah. So momen kedua yang agak menarik pada aku adalah UFC bergabung dengan WWE. Itu memang out of nowhere sebenarnya, sebab bertahun-tahun Dana White, presiden UFC, duk kutuk-kutuk Vince McMahon, WWE, cakap WWE ni fake, but end up dia bergabung. Endeavour, iaitu parent company UFC sebelum ni, telah pun membeli WWE lah dengan harga kalau tak silap 7 to 8 billion lah. So Endeavour dah acquire WWE juga, so menjadikan Endeavour ni bernilai sebanyak 21 billion lah. Itu antara yang agak terkejut tapi best juga sebenarnya. Sebab fan-fan UFC dengan WWE ni macam bersatu lah. Sebelum ni gaduh je. Momen ketiga yang best pada aku adalah Jon Jones lah. Jon Jones kembali ke dalam UFC setelah 3 tahun tak compete dalam UFC. Itu pada aku memang rahmat lah, memang satu kerahmatan. Sebab Jon Jones ni UFC GOAT lah, orang kata greatest of all time. Dah lah 3 tahun tak berlawan, lepas tu lawan title fight terus menang heavyweight title. Memang gila. Sepatutnya dia ada lawan, ada perlawanan pada Oktober 2023, tapi dia ada injury, so terpaksa pull out lah. Okay, momen keempat yang best lah dalam UFC, aku rasa UFC 291. UFC 291 memang sangat unik. Satu, sebab dia punya main event tu adalah the BMF title fight. BMF title fight ni memang rasanya ini adalah kedua kali dalam sejarah UFC diadakan. Kalau sebelum ni UFC 244, Masvidal lawan Diaz for BMF title fight. Tapi sebab Masvidal baru bersara tahun 2023, so maka diadakan BMF title fight antara dua fighter kegemaran ramai, iaitu Dustin Poirier dan juga Justin Gaethje. Dia the whole card very best lah, sebab dia punya fight dia pun menarik. Dan tanpa title fight yang weight class lain pun sebenarnya boleh jual juga. Tapi agak sedih sebab dia berakhir dengan cepat sekali. Gaethje berjaya KO Poirier via head kick. Memang tak sangka lah, sebab Gaethje ni tak terkenal dengan head kick. Dia lebih terkenal dengan dia punya punching dengan leg kick lah. Tapi somehow dia berjaya head kick Poirier pun kena KO. Memang sangat terkejut. Dan Gaethje adalah orang kedua yang dapat BMF title fight. BMF ni maksudnya baddest mother effer lah in the game. Macam tu lah lebih kurang. Dan tak ada pun dalam weight class mana. Dia title fight ni dia special sikit, unik sikit lah. So itu lah kot momen-momen yang best untuk UFC pada tahun 2023.